Morning ndine Jack. Ndi nkhani yathu itenga ku USA ndika update kakafupi yokhudza Chadwick Boseman ndi chuma chake. Ngati mukukumbukira Chadwick Boseman, actor wa ku USA, anatchuka kwambiri chifukwa cha Marvel superhero movies makamaka Black Panther. Iye ndi amene anali mfumu ya ku Wakanda Kingdom. Anachita bwino kwambiri ndi film imeneyo, anatchuka zinaiza bwino zosangalatsa iti. Sono after pamene popo anapeza kuti ma project ena akamapanga amangokhala ngati kuti watopa, ngati kuti pena ngati akusinza mpaka anthu anamba omamunena kuti waulesi chanchani. Kenako anapeza kuti amaoneka osinthika, amaoneka owonda kwambiri, anthu nkumamunenanso amamunyoza online chani. Mu 2020 Chadwick ali ndi zaka 43 anamwalira. Kunalengezedwa kuti wamwalira ndi aliyense anadzidzimuka iti pamene kumalengezedwa kuti yayi amadwala. Nthawi yonseyo anthu amamunena kuti waonda kungosinza kutani. Anali kuti awapanga battle colon cancer ya mmimba ya matumbo. Ndizoti anakhala akudwala kwa zaka 4 eti anakhala kupanga battle cancer kwa 4 years. Mafilimu ena amapanga ndithu akudwala eti even Wakanda yoyamba nkuzaona Wakanda yachiwiri ndikuti Wakanda Black Panther ndizonena kuti amaoneka mosiyana. Anali akumwa mankhwala. Panthawiyo anali oti mai yake bambo yake amamusamala amene amadwalamo, anali ndi chibwezi chake mayi uyu dzina lake Taylor Simone Ledward. Akuti 6 days before kumwalira Chadwick anapanga ukwati. Anamukwatira Taylor uja basi, koma atamwalira anapeza kuti sanasiye will, sanalembe will. Chuma chake akuti chokwana 3.8 million chomwe chinatsala. Koti linagamula kunena kuti chifukwa chonena kuti sanasiye will, chumacho chigawidwa between mkazi wa mkwatirayu ndi mai yake ndi bambo yake. Ananena kuti 50% ipita kwa mkaziyo, the wife Taylor, pamene 25% ipita kwa mai yake, 25% ipita kwa abambo yake. Kuti mwina kuita round up kuti tene kuti mwina ngati inali $4 million ndeti mkazi atenge 2 million, amai yake Chadwick atenge 1 million, abambo yake 1 million mmene anakonzera. Mkazi yo Taylor anapanga apply kunena kuti achite akhale oyang'anira ngati administrator wa estate yake eti oyang'anira za zinthu zake zonse za Chadwick. Anamuvomera kuti okay fine. Basi makolo ake a Chadwick aja kumadikirira kuti alandira ndalama. Chadwick anamwalira 2020 but hadzaka ndi 20, this is 2026. Pano ma brothers ake Chadwick amene ali Derek Boseman ndi Kevin Boseman apita ku court kukapanga file kunena kuti mkazi wake wa Chadwick Taylor uja achotsedwe asakhaleso administrator wa chuma kapena dzina kapena zinthu zonse zokhudza Chadwick, chifukwa chonena kuti waphwanya chigamulo ati ndalama sanapereke. Onse akadadikirabe mpaka pano. Anati makolo ake a Chadwick iwo amadalira zomwezo kunena kuti olo za healthy chani za kuchipatala azidalira zimene awasirazo, koma akuti sana matani sizikuoneka kuti zinthu zili kuyenda bwanji. Plus akugwiritsa ntchito dzina la Chadwick, akupanga drama mu zinthu zosiyana-siyana, ma project osiyana-siyana, nkumapanga ma decisions okhudza dzina la Chadwick chanjani. Andiyeti osachitaso consult makolo ake a Chadwick uja chani. Amutengera ku court kuti wani apereke ndalama zomwe akuyenera kupereka, abweze asonyeze, aonetse ma accounts achina chilichonse chokhudza Chadwick kunena kuti wapanga ndalama zingati so far, ndipo ndalama zonse zigawidwa chimodzimodzi mmene amanena kugawira ndalama zinazo zonse. Aonetse ma accounts china chilichonse ndi chikuyenda bwanji, komanso amuchose azakhale decision maker. Nkhaniyo ile ku court, anthu amangoona ngati kuli mtendere, koma ayi ndithu mapokopoko. Update chabe zikomo kwambiri.